makonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dere. Ali Lilongwe Dere akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake Pro Milk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. Pro Milk kuchokera ku Lilongwe Dere. Mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. Pro Milk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani Pro Milk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dere. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka Pro Milk. Inofuna kupikula Pro Milk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Good morning, kwa ino nonse. Yes, kwa tikanso Sapota mfundi program imene ya Sapota ditu ya mene mukondera mojitu ya tili pamene pa Salima tenofu. Se umenewu ndi olowera ku Salima ditu de ya tili pano ku Kaneko tu kumene kufuna kucheza hapo, kufuna kumva kodi atu akuno akutito bwanji ditu ena upita ku Salima akutito bwanji. Dezo sezo tizona pa program imene ya Sapota. Muni ndine 11 George Abrian Piko. Batisana mbe program fuso kumafuza. Kodi mwavota ngati simunavote iya ito chitani star chupezeka pa chabwino iya spelling ya 18A spelling ya 18A akuti tu eyo alephera kupanga spelling ya A. Spelling ya A ndi chani? Tesuda ajijo amango ziendera iya kwa shosha tu ajijo titu iya kupeza kumeneko mayanga ino ndema panga chani pano tabena chapa Tema manga za restaurant. Mapaka za jani? Za restaurant. Restaurant kodi nde pali chani ndi chani pamenepo? Pali simba, mpunga, beef, loko chicken, matemba. Matemba. Ndi matemba lero ukajira kunoko lifwa matemba ukajira kunyumba lumaja mosiane ndi mene ukajira muoenda bojoji. Matemba ukajira kunoko kwaja ngati ma fruits kamina ma vegetables. Matemba kunoko sima vegetables sima fruits koma kwa iya ndine ukamaja ngati kunoko kwaje ngati chani ma fruits kamina somba ukuja ngati ma fruits kamina ma vegetables sima fruits sima vegetables manga kulephera to iya kucheza poto kunoto ku 18 and 2 iya ndi anthu osiyana nkulonga sabino aile ruba zuteka se izuteka ino ndenda nini ine ndi lizo lizo kumeneko Kaspa ndi chani lizo alemoza kucheza anthu ali remote akamava kandika chana Niklesi uzo jizo yani usana bafuna afusoko wafusa nsanga bafusoko libeko ile tu okay yeah kulanga iyi ndi chani Niklesi nafa Niklesi mwaipa na mujani mkosi manga pachizungu mwaipa na mujani mkosi manga chizo inima pa mkosi chizungu ndi chani ichi kosi nchani chizungu ajijo ino magesa ndo pusa kulanga kosi pachizungu ndi chani ndi chani neki kosi pachizungu ndi chani auza neki koma ichi ndi chani Niklesi eti niki mwaipa na mujani mkosi muyambo chizungu niki mwaipa na mujani niki ndicho akuti ayi wavala niki muneki nditu ya ikulu tu amene iya
achicho ichi ndi chani akuti ndameleyu inu muthawa bwera ye alipo chani menechi nikosi akwaka ini mapaka chani Ine ndimaenda pasika pano. Ndimapanga nawo maganyu. mapanga maganyu pachizungu what do you do Ndi biweki. B chani B weki pachichewa amapanga maganyu pachizungu B Weki. B weki ndithu adamapanga B weki pachizungu pachichewa amapanga maganyu ndithu achicho lero amangoziyendera anabwera zina koma iya anthuti ayi ena kwayamba kwata sabati break muli chani me ndi sausage yani mine ya beef ndi ya chicken ya sausage mene ndatenga kantengo apapa mwandidulira ndatenga kantengo akakaja 250 okay ichira gari mata timabaira sekani moni mene mwa sausage ya ndeta baya sausage mene iyi taba ndikuyamba kudya sausage imene sikwijera ku nyumba yetu tuija ngati moyenda muno tija ngati fruit kapena vegetable hii ngula za nyama si ngula zile fruit mema vegetable si ngula cha si ngula ma fruits mema vegetable koma ndinena tija ngati chani fruit kapena vegetable sina ngati uija koyenda kungoja ngati za nyama basi sausage imene kunoko tija ngati fruit kapena vegetable yeah sausage imene tija ngati fruit kapena vegetable sina ngati uija koyenda no vegetable chani vegetable fudu limajera unyumba fudu limajera kujani unyumba kunyumba lunch hour gari hindi jani kanyenya koma ndi fudu imene fudu limajera unyumba kuno limajera ulimajera kanyenya koma ikakati kujera jomezi kunyumba limajera kujani fudu lunch hour zabu namwe masabura timu yanjini ine ni masabura silver yes kuti ma bankers yeah spelling in silver strikers ndi cha silver strikers S I strikers yes S T R I K E R S ya nkulu utamene akuoneka kuti yeye ndi weniweni wa mabanka makala za marasi pachani pachani Piscala amakhala chani makala zake ndi cha yellow red green ya nkulu tu amene tu iso nkulanga nde mwati anavala chani kosi Nigresi anavala muja mu foot mujani foot eti Nigresi anavala mujani mu foot ditu ya kunena tukankulu amene akuti anavala Nigresi mujani mu foot taigwireni foot yanu foot ya imene jani foot ditu ya Nigresi anaigwira tu anaivala mu foot ya nkulu tu amene tu ya kodi titawemphana pano chabwino iya kwendapo iya nde mwati ndichani bwerani pompa nkulanga what is that This is chigubu. This is what Chigubu eti pachichewa ndicha tabana pachichewa ndichani pachichewa ndi chigubu pachizungu this is ndi hit hit heki pachichewa chani chichewa ndi chigubu pachizungu ndi chigubuso simunachula pompa mbati heki jeki dada oye mati chani pachichewa jeke pachichewa ndi chigubu pachizungu jeken akuti achimene chiti pachichewa ndi chigubu pachizungu ndi eti jeken kodi banchi lyankweka ntiya pacha ichi ndi chani nakanika kankaka munati chani Nigresi mwaivala mucha wabwera kwa ine wajiwili kuivala mucha muheki Nigresi aivala muheki taigwireni heki yanu ichi ndi cha head pachizungu face imene ndi chani face eti apachichewa kope iyayi
kuno tu ku area 18 lero tu iya kumvapo tu anthu osiyana iya ngati mkulakwitsa inuyo maganazi maganazi Sapota kulanga inu Masapota chani timu yanchi kumalawi kuno Kumalawi no Silver Strikers. Cha? Silver Strikers. Mukapita kunja Kunjawo ndene Arsenal the chani Ghana. the Gunners akuti mamalawi yanza amachokera dziko lanji Aya? Malawi yanza amachokera dziko la Umana ndisiri kudziwa. simukudziwe okay mamalawi yanza amachokera dziko lanji Aya? Malawi yanza amachokera dziko la Umana ndisiri kudziwa. simukudziwe okay mazimbabwe yanza amachokera dziko lanji ku Zimbabwe komweko Malawi yanza amachokera kuti Kumalawi komweko. Kumalawi komwe nanga simati simukudziwa so banja okay ngati mamalawi yanza kuchokera ku Malawi mazimbabwe yanza kuchokera kuchani ku Zimbabwe nanga mazambia yanza kuchokera cha Zambia na komweko. Zambia komwe nanga maganazi akuchokera kuti Komweko kunjawo. kuchani Kunjawo. ku Ghana akuti Arsenal the Gunners amachokera kuchani kuchani Ghana. ku Ghana ziya Arsenal ati machokera ku Ghana ziya nkulu tu amene tu kuno tu ku 18 nditu ya zabwino kulanga bwelani kulanga ende spelling Adidas ndija Ya? spelling Adidas ya. Adidas? Isimu yona bomba. spelling yake ndichani Ili hapa. ndichani Senzo welenga. Senzo welenga. iya sina tibowerenge ndikuza spelling ya Adidas ndichani Kusukusuna vidego. ai kulanga lero anaweruka kale ku school spelling ya Adidas ndichani Ine kusukusuna vidego. koma mukapita kunja Masapota cha Nuri Arsenal. Kuti ena atu amanena kuti ma passport pakati pa mavuta akweza mtengo kuti mtengo wa passport ni bwanji Wako ndikutali mkuchulako. semna chani koma mukabwera ku Malawi kuno Masapota cha Malawi. Masapota cha mukabwera kunoko Malawi mukapita kunja Arsenal the Gunners ndi ngati mtengo wa passport simukudziwa kunja kumapita bwanji Sina vidego. ankulu wanga mukapita kunja Masapota timu ya Sina vidego. iya nkhani yake tu ndi imene to kuno to ya tabati kulena usabola pang'ono zabwino kulanga ino ndi atiwo Zabwino bwino. ino ndi atiwo zabwino bwino ino ndi atiwo Ife nda yamikani. yamikani ndiye muti zabwino bwino bwanji zina manga Messi Masapota timenje palibe sipanganazo za mpira koma mapangazija inayo basi za uzimuzi pasa konvesti mozi Mateyu 5 verse ya 13 akuti bwanji za kudima za kuunika amanena kuti kodi ngati mchelewo tutaya tukolesa ndi chani nditi kuyerekeza pali ma Bible 31 ma Bible anga ma Bible 31 pali ma Bible 31 ndiye kuti chose ma Bible 30 nasira panga ma Bible 31 kujasa 13 mwaipala mucha mati negi Nicholas mwaipala mucha mkosi pachizungu nduze nikachizungu chabwino iya kuchezapo tu pano tu pa 18 achicho ndatokoza kulanga bebe ndipo chamati mchani mene ndija ndatokoza tu basi be yes imeneyo tu inali tu area 18 pansika to pamenepo ena amati kuli ngazi iyayi tu kukambapo ziwiri zitana chigubu pachichewa nanga pachizungu ndi chani ndimenenso tamverato pamenepo ndiyayi kuchoka pameneko bwanji tu tionenso kodi ku 43 ndinakakumanana ndi zotani nde ku 43 ndinakakumananso to ndi zina to umene kodi kansalu kamene timapuputira kameneka timapuputira thukuta zina ake ndikachani kodi kameneka ndikachani kodi nanga thukuta limene timapuputira thukuta pachizungu ndi chani abalazanga 10 ku 43 timve nditu tisayiwale kuti program imeneyi timayenderapo masapota osiyanasiyana anthu osiyanasiyana kufuna kumva kufuna kucheza kodi iwo akuti to bwanji iyayi ulendo ndi umenewu to pa Salima 10 koma iyayi tati iyayi tisanateno tionenso ku 43 abale azanga tisachuluse zokambakamba tiyeni ku 43 pitatu ndi program imene ya Sapota tu leronso tu tafikaso tu kuno ku area cha 43 area 43 eti area 4 kodi spelling 40 ndi chani
43 40 spelling ya 40 ndi chani 40. 40 iya nkulu tu amene tapezana yetu kuno muti kuchani kucho moya njino Jilamo cha jila moyo yes Jilamo Jailamo ndemu ndipasa mamoa atatu tu Jailamo nanga jirayo it's the special name for Jail. Special name for God provide Jailamo nditu ya so timu masapota timu maite mukulu wantas pa chongolero yes namba chani 2 ndi chongolero namba 2 sisters for the driver. Sisters for Mukulu Wanderers is the one of the best team of my life, but is the second team on my league. It's second team on your league. Yes. But on your life. It's best team to best my team life. To my life. Yeah. Yes. Ati best team to my life. Ajijo. Chifo madziwa. Anthu ena tu ndikamachita anthu amene ndi machita upangana nawo. Inu ndino tinapangana? Aye. But Maite Mukulu is what? The best team. Okay, the best. Inu mpira mausata kwambire. Yes. Kodi mina kapena if I may ask, what's the difference between a linesman and a ref? A ref is the one of the. A ref is the judge of the game because he blows the whistle. While the linesman is the sponsor. Of a ref. Sponsor of the ref. Wait. Yes. Muna pachiche wait. A linesman ndi yani? Linesman amangothandiza pachizungu ndi chani ize what sponsor nditu iyayi pachichewa kuthandizira pachizungu ndi chani sponsor nditu program yake tu ndimene ya sapota kuchezapo kuonapo anthu osiyana nditu ligi akuti kupita kokuta kulanga mwati banji ligi yatani yatakale tawina ndife chani iyayi akuti ligi yatani ligi yata so nokulanga pena tu mapezeka kuti mwina munthu watani watopa eti watopa eti mwina watopa mwina watopa eti munthu watopa ukuchosa tukuta kamene kalimati kacha kasalu kopukutira pachizungu chake kasalu kopukutira tukuta ndiye timati kachani sina timakagwira m'manja timati kacha pachizungu hand cha it's wester wester ndiyo poputira zinthu using for Westing, Yeah. Okay. This is Wester using for what? Wester. Wester ndio poputira zinthu. Using for Westing, Yeah. Okay. This is Wester using for what? Using for Westing, Yeah. Okay. This is Wester using for what? West. Sweet. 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 Okay. Akuti kamene kakuti ndikachani ndikawesta kothandizira sweet eti sweet ndiye timati kachani handi chani handicap iyayi nkulu tu amene tu wati iyayi kamene timachita monga ajijo nditu iyayi pasola pachani pasola pamene papanga chani ndiye umayuza kamene kachani handicap nditu handicap kamene kakatete chabwino kamene kandika handi chani pachichewa ndija ndakatengeni takagwire anthu akaone musauza tu anthu ndiye timati kachani handi chani handicap iyayi nkulu tu amene tu wati iyayi kamene timachita monga to removing chabwino iyayi nkulu tu amene tu pa program imene ya sapota kodi mubwera nkulanga tabwerani nkulanga tabwerani akuluakulu tabwerani ticheze tabwerani amene muli pansinu mwakhala pasi tabwerani akabhaza tabwerani Masteni simubwera zabwino lumalongo zinakiacha ine dzina langa ndi Richard Letala zinakiacha ine dzina langa ndi Richard Letala zinakiacha ine dzina langa ndi Richard Letala iyayi kodi akadzina ke chani dzina nda Richard Letala akadzina ke ndikachati dzina ndi mati ndani Richard nda okay aka ndi kawesa amene kawesa timati chani pa chizungu ndi wester ndi tu ndi chizungu chake pamene mchichewa ndi kuti ndikasalu kopuputira kopuputira chani tukuta tukuta pa chizungu ndicha
pachizungu singatudziwa kumabe mukanthaka amene unangati mavaku ndi sweet. Ndi sweet yeah. Akaka ndi kansalu kopuputira maswiti tu amene amakhala mutimwa mkwapa pachichewa ndi chani tukutete yes. Pachizungu ndi chani sweet nditu ya kansalu kamene timapuputira sweet nditu achichwa apapa ndikuputa chani tukuta ndikuputa pachizungu ndikuputa sweet ndikuputa chani sweet nditu ya masweets achatambaso kwa puputa kunena timu masapota timu yanji ine ndi Silver Strikers mabankers pamwamba pachongolero komanso ndi zedi dzana ndi timu katimu kena kachati ka chani timu cha form imene form nimene ati kwapula 1-0 timu imene ya timu yake chani form eti mina kapena ndiusokoneza spelling yake ndi chani form yo ndi FORM form eti ati imachokera kuti kochokera kundewa nonse tili ndi cheu tili ndi chitipa tili ndi zalewa imachokera kuti imene koma kuchitipa timu ya chani imene ya form ati mano ati silver ya gonja tu ndi timu imene ya chani ya form eti timu imene ya form imene imachokera kuchani kuchitipa timu ya form imene yachokera kuchitipa nditu koma akanchito yake ndi chani kodi akula kapena ndipakono tu ndikopukutira maswiti kapena kuti kopuputira machani maswits eti kamene ndikopukutira chani maswits nditu kopuputira maswits ndathokoza mkulu wanga program yake ndi imene ya supporter lero so tinati kambali kuonapo nditu kunotu ku 43 nditu ku 43 spelling ya 43 ndi chani akuti tu 40 kunena tu kwa mkulu tu amene tinacheza naye tu kuno abalazanga poti tili kwa mkuno tingona so tu chapakanengo pamenepa tikangochezapo ndi anthu timve kuti kodi anthu kumeneko akuti tu chani George Brian B koma musaiwale tu kuvota tu pacha kufunika kuvota nditu *364# mukapita pamenepo mukavotere tu ajijo yayi personality of the year TV male wachimuna aufuna kujera ndi George Brian kungofika penepo nduti ya 364 mukateno nduti mamuvotera tu George tienta gwese ena ali pamenepo tipite yes program yake ndimene ya supporter kucheza hapo kusangalalapo kuchosankhawa ndithu akakhala mabanka ndi akuti ati weekend imeneyi akukachitenga tu chikochi cha ndithu afomo ikafoteka itu amenya ndithu koma iwo akuti ife zathu zinayira kale manoma mukuti bwanji kumeneko nanga maule mukuti bwanji kodi nanga Manu mukuti bwanji kodi zathu zili bwanji kakhala ma citizens ndakuti zawo zayamba kuyera kodi Arsenal inu munakasamba pati abalazanga kunoto ndiku 10 off kuya ticheze ndi kulanga zabwino ndikakhosogula nawo nyamulatu kulanga amenewo ndi machani madonasi awa madonasi macha awa ndi machani mafogona kapena macha Obama kodi dzina la Obama linachokera ati kodi kunoko nde mukugulisa ma Obama ngati kapena madona sawa sanga anthu angoje opanda chomwera akudya ngati ma fruits kapena ma vegetables vegetables akudya ngati machani ma vegetable akuti achina ma Obama machani akudya ngati ma vegetables tu kuno to Salima 10 off ndi chani zimene zikulanga ukulanga inu masauta timanji maule game yomaliza Super League mukona kuti iziyenda banji maule ipatsogolo basi ili patsogolo kodi pachetili pa number 1 eti number 2 ndi chati amati banji ikaba patsogolo banji maule sili patipene patsogolo maule number 3 mina kabinati mbocha kodi akaka kotokosera kama timatika chani kastiki pachichewa tipacha stick pachizungu tipstick tutambeka yeri kamene kandika chani pachichewa ndi chani stick pachizungu
chani tipi chani tipi stick iyayi mkulu amene yetu wanyamulatu tipi stick imene timatokosera mano atamvaso achina Obama achina mafokona auto amene tukwaja ngati machani tukwaja ngati machani auto tukwaja ngati machani ama vegetables kuno kuchani kusalima 10 off kusalima 10 off kusalima 10 zabwino kulanga zabwino kulanga inu ndeuti ine ndi last cherejete chabwino akuti ndadana last cherejete dzina lachokera kuti ikolomene acherejete dzina limene linachokera pakabasi kamene timayendesa malinga ni mabwana amangolemba pa mabasi awo ngati manotsi ndi anthu anangokondwera kuti dzina likhale limene mina tilalikire zili mwa munoso tabwera ni kulanga namba amenewa ndichite chopereka ulembeti apa inu masapota timene Aine ndi Nyasa big place. Acha mbona kuti Nyasa chaka chino yapanga bwanji chaka chinochi sanami zinthu sizinatendere bwino monga mene zimafunika chinavuta ndi chani kulanga ubona zoti kochezi amene amakocha sinamone bwinobwino simunamone bwinobwino kodi pacha kochi wa chaka chatha ndi wa chaka chino anasiyana wa chaka chatha amakocha ndinda tiambe Pota Pasua ambazo asakusokoneze na ndiye chaka chatha anali pasue chaka chino anali nda amene sanaoneke bwino mponda aponda kodi silver yapanga bwanji chaka chinochi silver ndeli bwino ili pamba ndeli mwayo bano akukocha silver ndani bacha kodi budget yambe kai hapa Peter Ponda nde wachaka chino bulesa nali nda Pasua chaka chatha kodi mubaji bwino kulanga amene atamanyi padira tambala mozi pano Pasua chaka chatha Pasua chaka chino Pasua moyo iya kani yake tu ntimene tu kunoto kuchani mati izi ndema ticha maboxer mina spelling boxer ndicha boxer spelling BOXER eti ndeti elekezi maboxer alipo 31 maboxer alipo anga ndichendezana papa kulanga maboxer alipo angati 31 nde ine ndikulepo 13 musala ndanga Pasero yoso pa 13 amene bora asala ndi 18 maboxer 41 tichose 14 tiambe kati tikamba ndiawo kodi kulanga bangi ngati matele kabela ngayo pita ni Salima fuso ngati pa 41 chosa 14 asa njani pa 41 chosa 14 28 yes timu masapota ya Bulls tizingona Mapalestina Bambani Inuso live tabena nengulo Mabale kumalawi kuno kuma sapota ja Mabale mukapita kunja Arsenal kuimpesa zowawa chani maniu live unatamanje umene 5-2 iya Arsenal inasera ndi maniu akuti mpira umene wata 5-2 nditu nde akuti ena angonena za Adidas spelling Adidas ndicha ADIDAS ndimati banje Adidas imene iya kunena pokubela nengola inu masabara chani mati uno mawi maite mkulu Wanderers mukapita kunja Chelsea basi blue white munangodeka meneko kuno blue chani mukabwera kuno chani imachokera dziko lachi England yes spelling Chelsea ndicha Chelsea CHELSEA iya imene yetu elo chani
kucheza hapo kuona hapo ino mati zina ndani wende Ina ni sanana. sanana endi spelling akuti along spelling yake ndija It's sanana. Along along spelling ndija Along? Unaweza kusema sanana. Okay. It's anana spelling ndija? It's anana spelling ndija? Ndaiwala. Ndijani madi? Eti kulimbuli kuno? Ambuli ndiyo ochomye ndo. Kumulanje amati kulimbuli. Tendu kusati kunoso kulimbuli. Kulibe. Kulibe mbulete. Mbuli ndiyo. Kumulanje. Ni sio kumulanje. Iya kucheza hapo tu. Kona hapo zo antu osiana. Kulaka tabena Wandikira. Mafiske mupaka banywa? Biskit 200 Cha? 200 Uyu ndo amene Nazari. Ndijani? Nazari ana eti. Nde ngati uyu wa Nazari wewe. Sanga tikutati tatsekula baba tikumuja. Timuja ngati mafruits kana ma vegetables. Ari muja ngati mafruits. Mafruits tete. Iya kunotu kugwijani wati akuti ya biscuit amene timuja ngati machani? Mafruits. Zingali jibaso de. Apono kozeni kwa jani ngati. Esa udi izi zibaso chake ndizo ndikani kai. Zizi kauli zimapasa tazi. Tumezo zibaso zote zimapasa tazi. Lema biscuit awo ndijani? Tija ngati mafruits. Chukwa jani? Zimapasa tazi. Titene nkulaka. Titene ya. Program yake ndimene yetu ya Sapota achicho. Ndijani mene? Ndibachana mene? Ndijani kulanga? Madonnas. Songa di ma biscuit tikwaja ngati jonyi. Madonnas awo tikwaja ngati mafruits kamna ma vegetables. Chokuja. Tikwaja ngati mafruits kamna ma vegetables. Chokuja. Ndikujua lichakuja. Ma biscuit sitakuja? Chakuja. Koma yawo tikwaja ngati mafruits kamna ma vegetables. Mafruits tete. Iya Madonnas tukuno. Akujeda ndukati Madonnas tukuno to. Mayanga sabino. Timu mayanga. Mwaziwa. Ababa anthu anakane kuti achicho amakondera angocheza ndamu na okaoka koma gender reti koma chani Ndangu hapo mbwela mapeto yake pepa. Simu yangu hapo ni mbwela. Yangu la manga. Imapanga chani? Mapanga za Romani. Za Romani. Kodi za Romani program hii sauita sponsor ya Airtel. Inuso mapanga za chani? Za Airtel. Kodi mecha ndi business kama again. Business. The business. Sigendi? The business. Yani ndi geni kama business. Geni. Yeah. Geni ndikuti kuti munthu angolowesa muzinthu zonse sakupanga investment tingateni muchingu. Sakupanga chani? Investment unofuna kuti munthu alowese zochepa tuse zambiri. Geni chani mene? Ndikuti business imene. Kupanga geni ndikuti munthuyo angopeza phindu sakulowesa ya ndikuti mine. Yani ndi business kama geni. The game. Chifukwa chani ndi geni? Ndimayendesa anthu koma ndigula. Oho. What gain amata? What business amata? Amayendetsanso anthu koma mugula. Ndesi munasiyanise tukula kwa. Business ndi gain zisiyana banje. Sizikusiyana. Zonse Ngwa kulanga. Business ndi gain zimasiyana for gain umaendana ngati mena kuendana nayo choncho. Pamene business umakana mala amodzi. Aiwe ndikunazona ka. Aiwe zikusiyana. Anyamula jani mene. Business gain. Iyo ndi gain yo for iyo ndi gain mene. Business ndi gain ndizofana. Chifuaji mene ndikunenera kuti ndizofanana. Business ndi gain ndizofanana. Business umapeza phindu, gain umapeza phindu. Ndi zinthu ziwiri zimene zimapangidwa kumapanga mosi. Ndi choncho, china ndi chizungu china ndi chichewa. Tikati business gain ndi chizungu. Gain chichewa. Gain ni business ndizofanana. Koma china ndi chani? Ndi chizungu ndi chichewa. Kulaka.
Mungo kumbusha ne. Kotoko sila mano zake ndikajani. Program yake ndimene aya. Timu yenu ya Magabanji taka kinuka. Inasema kwenda marimu ndima kwenda zoimba. Zoimba. Alright. Freestyle mungati ndiko kanyimbo kena kanyimbo. Ndiko zongwemba kama ule kena kanyimbo. Tieni. Makafi. Makesi musingo bodi maule. Mwabaziwe. Ne maule. Twese maule. Sapota maule. Chakumanda maule. Twese maule. Wakamera maule. Fire. Mapaka ali baba. Mapaka ali bono sa atasika freestyle. Mapaka ndefu. Freestyle tukoseka nyimbo za freestyle. Ichoge abantu ba home. Ichoge abantu ba home. Manoma. Imenda manoma. Ichoge. Mbweli sasa. Okay. Unaiona. Akuponya. Yes. Mukuponya ndinu kapena kuponya ndiawa. Wanao kuponya. Akuniponyesa. Unaiona. Unaiona. Angokunyenga. Sapota. Zabino. Timu ni Sapota timu. Bulesi. Bulesi. Chama. Ndesinanga akasonga kanyamula manja. Madika jana jamene ka. Toothpick. Adika jana? Toothpick. Hauli toothpick. Tosi chani? Piki. Tosi chani? Piki. Chwani zina lose mali tosi chani? Madiba? Lose pamoja ndi chwe lose. Toothpick. Kamene kandika chani? Ka toothpick. Hauli kula mene wanyamula kachani? Ka toothpick. Ama Sapota mianji? Bulesi. Bulesi. Okay. Wa bulesi wanyamula chani? Toothpick. Adika ncho. Kalabo wewe ndiri ziyezani wendine. Kalabo ndiri ziyezani. Ni Sapota chani? Mabanka central bankers wankagankaga. Tane gaso chani? Chikosi kweti. Ndio huyo wanyamula chani? Toothpick. Iyai. Salima tano fu imasunga kape? Imasunga kape? Ndichani Lukshabu. Manga ndi adi. Lukshabu. Iyai program yake ndimene ya Sapota pamene tikuangula ligi komanso ufuna kucheza tu ndi anthu osiyana tamvapo za maobama amene timadya ngati mafruits komanso tamvapo so za mabiscuit amene so timadya ngati mafruits. Kulanga zabwino. Bwerani. Chukwa zimene timanena zoeti timanena toni mandase awo ni majani. Ndepa tikuja ngati ya mafruits kapena ma vegetables. Ngota bangira chali. Majani. Ma vegetable. Ababa ndanyamula majani. Ndanyamula oti majani. Ndanyamula jani. Iya, ndanyamula jani. Vegetable. Iya, vegetable. Pamene akandika jani? Kulanga. Awa takuja ija ma vegetable ama bezote akandira jani? Mana eti. Ndeti machosera jani? Tofi. Ombeleze soba jana. Ombeleze soba jana. Program yake ndimene ya Sapota. So atikani? Atoke bigi dijo. Manga. Osari bigi mulamu. Pati ya fulani nani? Amai mzofana. Moribaji mai. Moribaji mai. Atisafuna utani? Sabu ino mai? Timu Sapota timu? Wanderers. Yapa Magabanji season nini? Ilipa number 2. Number 2. Ni spelling Wanderers ilishani fanya? Wanderers. Nyerere. R. Spelling ya Wanderers W-A-R. Komadi zako?
N D E R S. Iya spelling imene ndu ya wandalazi tu kuimva tu kuno tu zipenda msatawe zabwino bwino kulanja ndikati mene mchere tagwira nitu tatise kuleni katimu musawape kulanga palibe wozaza jabu ndichani mene ma eggs pachichewa mazilangugu ndi maboilo aboilo pachichewa chani pachizungu po boilo pachichewa ndi chani mazilangugu okay pachizungu ndi chani boilo yes akuti amenewa ndi majani mazira pachizungu ndi chani boilo ndanyamula maboilo angati ndanyamula maboilo angati one boil right akuti apa ndanyamula boil kona se mene ukugulisira papa tingoti ukatenga kusweti ukaswa ndasegula jani meyo boil tatati masole aka zina londani iya abadu ndanyamula jani boilo ndasenda jani boilo pachichewa ndasenda jani zilalangugu pachizungu ndasenda jani boilo ndasenda boilo so boilo mene nkulanga boilo mene ababa ndingoeja opanda nsima sanga ndikuja koende opanda nsima then kuja ngati fruit kapena vegetable popo ndesi koma popo mukuja ngati chakudya tingoti ma biscuit kuja so ngati chakudya koma ndikuti tikuja ngati fruit kapena vegetable apa ndiye ngati vegetable kulanga boilo ndikuja ngati chani boilo ndikuja ngati chani boilo imene ndikuja tu ngati vegetable ali ninja ndani nipase ine wa vegetable mbuja jani memenepo vegetable mbuja boilo imene mbuja ngati jani vegetable iya program yake ndi imene ya Sapota lero ndinakufuna zoti nzachese nawo sotu kunotu ku Salima 10 of ndebe yayi taonapo ma biscuit akujedwa ngati ma fruits iya mazira amene maboilo pa chichewa jani mazira nkuzira pachizungu ndi jani boilo ngati iya abala zangu mnati ndine George Brian B from Saiwale tu kuchita star 364 hash ndikuchita kwa votera tu ajicho kuti iwo tu ndimene 10 vote acha pali kula tabela mkulanga ichi ndiya apoze ayi ndijani apoze oh no anthu afuna kupheni koma Sapota mkulu akuti zimenezi ife sititani ansanga mwana amene mwamudziwa kuti mwana amene mwamuzindikira mwanji tingomva soto amene akuti chani kunena kwake tu kuti iyeyo tu wachuka tu akuti wafika pa HD pa WhatsApp afika so akuti kapa chani ndiye pang'ono pokha tenti mumve nditu tisanabwere kuti chipe kodi chimene chikufuna kumu nukufuna kuti iziwe nthawi nayo nupembe zina litapemphamani kupika mulungu patsogolo mwana amene nditu
kupemphera ndithu. Abale anzanga, mwana ameneyu kwa anthu amene mapita kumpira madziwa relationship imene ilipo between iyeyo ndi ineyo okwambiri ndithu. Ndeya izi kungopasa ulemu kuti mwana ameneyo iyayitu amayigwira ntchito ndichitanenera kuti anzathu amene wa AKB kakoti zinthu sizikuyenda amadalira tu mwana ameneyo amene amayima yekha ndithu ndikusapota ndipo iyayi nawonso chifukwa anampasa ulemu amene kuti iwe tithandizire pemphero limene. Koma pemphero limene ndimene anena kuti linamuyika pa mavuto. Mwana amene tinamuonesa pa TV tinamuonesa ndithu akupemphera choncho, koma pemphero limene linamuyika pa mavuto. Anthu kuchita nsanje kuti mwana ameneyu akuoneka pa TV ndipo kwina kulikonse kumene akupita anthu akumutsatatsata ndithu ufuna kumupha chifukwa chati kodi iwe unapeza bwanji mwayi kucheza ndajije ndikuti akuyike pa TV. Abale anzanga, tiye titenge zinthu mwa positive. Mwana ameneyu ndithu mwana yayi olimpikira ndi lero ndakufuna kumpasa mwayi wake ndithu. Tiye titenge zinthu ngati mene zililimu. Abale anzanga, kodi mwana ameneyo akuti afuna aphedwe chifukwa chani? Mawu wake mwanayo akuti bwanji anthu ndakufuna lanipe chifukwa chani? ndafika pa HP pachani? HP WhatsApp anthu ndakufuna lanipe HP ndi chani? HP ndi chani? amati bona anthu kwacheze anthu basi kalama WhatsApp twapacheze WhatsApp ndi pachani? ndi pa SP munaoneka pachani niyo? Kuti mwachuka chifukwa chani? Inaenda kuchukisana munapanga chani? Mapemphera machuka pachani niyo? SP pamachitika chani pa SP? kuti ndikuuzana chitu ine ndisapota akepi iyayi tamandani maulemu ako tamandani ndithu achicho mwachipana tamandani kumpaka highlight chonchi kuti iyayi amenetu amayipasa moto amene munapita ku stadium KB kamasewera madziwaso kuti tamandani alipo payekha amayipasa moto. Nde achicho alekeranji kumpasa maulemu apite kwa amene ayenera kulandira maulemu. Ikakhala iyayi kwa Kaisala kupite zomwe Kaisala ayenera kulandira. Abale anzanga, msayiwale kuvota tu George Brian B iyayi pa star 364 hash kupita tu pamenepo ukapeza personality of the year, male personality of the year pa TV mukapeza dzina la George Brian B lili tu pamene tenti muvotere George. Abale anzanga, kodi akuti says Facebook, kodi Facebook iyayi too good, koma iyayi tenti mumvebe tamandani kodi akuti tu bwanji. Zonsezi pa pamene ya Sapota tenti mpase mwana maulemu pake. Facebook.
Elimali chani? Search book. Search book. Abale zanka iyaitu utsimikizireni kuti Tamatani ali mu safe hands ndithu iyayi achicho amuteteza ndithu maulemu kwa mwanatu amene ndithu iyayi kumpira chonde tsiku lina amene simbwera kumpira bwera nimuzaone za kumpira kudziwa anthu ambiri kufa cha programu imene mwayamba kutsatira mpira kwamba kukonda kumpira kumakhala iyayitu zinthu zosangalatsa ndithu kati iyayi uli ndi nkhawa kukopita kumeneko ukaonerapo tu nkhawa zanu zonse mukataya ndithu mukakapezanso ndachicho ndi kuti iyayi nkhawa zanu zonse achizo akazifafaniza. Programu yake tu ndimene ya Sapota ndipo munali ndine Sapota wankulu George Abrianti kodi nanga ku komwe kuja ku Salima 10 off tinasiyana bwanji ndikutengerese uni kumeneko pamene titakaone kumeneko kodi kuchitika zotani. Abale zanga programu yake ndimene ya Sapota imakupezani lachiwiri 8 o'clock ndiponso lachitatu imabwera mawa ndithu between 9 and 11 o'clock ndithu komanso imabwera Friday 8:30 usiku, Saturday 2:30 ndithu ndiye tienti chosenkhawa ndi chosankhawa nkulu imabwera George Abrianti bwanji tibwerereso tu kumeneko tu ku Salima 10 off kodi kumeneko kuli zotani. Ine George Abrianti ndikuti tieni ku Salima 10 off. Apa nanyamula chani mmozi chani apozi nanyamula mmozi apozi nanyamula awiri apozi okay kodi awawa mapozi amene tuwaja ngati ma vegetables kapena tuwaja ngati chani zotendera tuwaja ngati chani ma fruits iya awatu ndiye ma fruits majani ma fruits awa kali ma vegetables ma vegetables ma fruits ndi ma vegetables. Abale zanga ndathokoza kuti lero tasache sapo zoti kuno uya ndipo kucheza kumeneko tacheza tu zabwino kulanga kutokoza mvula ndimeneso ikubwera tu pamene babi mvula so ndimeneso yabwera tu pamene po ndathokoza kwambiri chifukwa cha Tom amene ndinaenda naye kuonesesa kuti tijambule bwino komanso tu crew yonse imene inali kunoko imene inatani inabwera kumeneko kwalandira tu achicho freestyle ipo sera maliza freestyle okay yes ndikamenya pa muzingoti wa okay apa ine sina mwemo wa ndakumana ndati via kumiba wa paka ndekofuna kuta wa chakujaso akungola wa tilipopositi na mwepa wa sawa wa okay ndakumana ndajijo tose tiwavotere ajijo okay ndekuti muzingoti jo okay ndakumana ndaji jo awa watu si jo tose tavotelea ji jo chipani chaji jo iya idukale to ndimene kuti ndatokoza komaliza pamene tikumaliza netimati Mibao Television creativity that does it talibaji Mibao Television iya nkhani yake tu ndimenetu achicho sikoma kwambiri kunoto chofunika kupanga ndikuko chitatu *364 mukatene ndi kuti yayi muvoterato Sapota wankulu George Abrianti tienti pase mavoti tienti vote mene tiga potele mavoti sikuvota kamodzi koma mkozo kuvota ndikuvota so ena kapena muno ti iPhone yakasiku taka bwino mkozo tu kupita pa internet ukavota tu kamvoterato George Abrianti nditu tienti vote mene mavotero ake ndio savota nditu *364 hash ena kumukateno kuti muvota mupasa mwayi oti Sapota awineto yaito pikisano mene akhale iyayi katswiri kapena katatu ake otenga to entertainers of the year George Abrianti. Timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife kuli Longwedere ali Longwedere akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake Pro Milk
kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy.